hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, localized drug summit sa siyudad kang Naga nakatalaan ikondusir sa bulan kang Hunyo. Dry run para sa interconnectivity single tracking system kang LTO asin LGU Naga, dainadagos. Pressure kang tubig pasiring sa mga residensya kang Kamaligan, Camarines Sur, binabalanse kang MNWD. Duwang biktima asin suspect sa stabbing incident sa Mabolo, siyudad kang Naga, iribahan, pinagbubulong sa Bicol Medical Center. Diyos Marhaina Banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Matapos ang ginibong First Regional Drug Summit duman sa probinsya kan Albay kan Suudma, may pinagpaplano man ang City Anti-Illegal Drug Task Force na arugon ini sa siyudad ning Naga. Aramon taman ang kompletong detalles ken sa report ni Melvin Machado. Sa primerong simana kang Hunyo, posibleng gibuhon ang pagtiripon ka mga members kang Naga City Police Office, National Bureau of Investigation, PDEA, Naga City Dangerous Drugs Board, City Anti-Illegal Drugs Task Force asin hali sa korte. Mayormenteng pupulsuan iyo ang estado kang kampanya ka mga ahensya laban sa illegal na droga asin mga napapanahon nakasuguan kang korte na dapat maaraman ka mga autoridad. Para kay Public Safety Office Executive Director Rene Gumba, nagpapahiling sa naini na sararo ang mga ahensya kang gobyerno sa siyudad kang Naga sa paglaban sa illegal na droga. Digdi po sa siyudad, igwamang kitang pinag-aasi, kaulay po ang satuyang judiciary. Pinag-aasi na sarong similar summit, pag-urulay kang mga hepe, kang PNP, NBI, PDEA, CIDG, Judiciary, Prosecution. Para po hilingon man itong proseso sa pagkaput kang mga kaso sa illegal na droga. Minsan kaya may mga bagong guidelines na ibinaba na ang korte, may bagong guidelines na pinag-obserbaran ang satuyang prosecution office na na-update so satuyang mga law enforcers. So importante po na malinaw sa kada saro na turuwang igdi sa kampanyang ini ang iba-ibang mga ahensya. Puun man subot kang ilansar ang isumbong mo ang pusher hotline. Halaba na subot ang listahan ka mga naisusumbong na pusher ng illegal na droga. Matapos ma-validate ka mga otoridad, tulos nagkakaigwa ng anti-illegal drug operation. Katuwang po digdi importanteng input so pinagpapaabot kang sa tuyang komunidad ng mga impormasyon duman sa isumbong ang pusher. Ano po? So ang target is the pusher digdi sa satuyang syudad. Naglalaba na sulistahan na itinatao sa satuyang hotline and labo-labo man so validation kang satong mga enforcement agencies and anytime na nababalidate diretso sa anti-drugs operation tulos. Biantras tanto target kang lokal na gobyerno kang Naga na makapag-drug cleared ngunya na taon in 10 barangay. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang issue, yaon subuot ngunyan sa pagkondusir nin evaluation ang mga barangay kan classification kang sa indang mga tinampo kung ini barangay road, city road o provincial road. Digdi madideterminar kung si isay ang may obligasyon sa pagpapasunod kang road clearing operation partikularmente digdi sa siyudad ning Naga. Ang Barangay Liboton, katuwang ang Public Safety Office ang luway-luway nang nag-iimplementar naman subuot kang sa indang road clearing operation. Sa laog kang sa tuyang syudad, garo igwang mga barangay na naglalarga na kang sa indang road clearing operations. Ngunya na aga kung dahil ko napapasala, Barangay Liboton, nagkukondusir ngunyan ning road clearing operations. Ano ta importante ini? I-evaluate na po kang DILG ang kada barangay kung maray o bako si road clearing operations. So igwana ning evaluation team na mabisita sa mga barangay asin masabi ining barangay na ini dahil gayo epektibo sa road clearing. Sa iba pang Bareta, dry run para sa interconnectivity single tracking system kan LTO asin LGU Naga, dainadagos ngunyan aldaw. Uya ang sakuyang report.
Ngunyan na aldaw sa enot na pinag-schedule para sa pagpuon kan sarong bulan na dry run kan pag-implementar kan interconnectivity single tracking system kan Land Transportation Office asin kan lokal na gobyerno kanaga. Alagad ini dai nadagos ngunyan na aldaw. Hulit ta kaipuhan pa an ratification kan Memorandum of Agreement kan LTO asin kan syudad. Oras na mapa sa kamot ini kan PSO, tulos-tulos subot sindang makondusir kan dry run. Ito pong pinag-aasitang pilot testing kadtong LTO LGU interconnectivity. May pinagahalat kaming sarong dokumento magluwas hali sa Mayor's Office, hali sa Sangguniang Panglungsod. So ratification documents ini kadtong Memorandum of Agreement na pinirmahan kang LTO saka kang LGU Naga. Other than that, all systems go. So anytime po na magluwas ito, ngunya na simana o ining maabot na simana, malabo-labo na kita kadtong implementation kang satuyan dry run. Apwera ka ini nagpapadagos man subuot ang pag-uurulay kan Naga City Police Office asin kan Public Safety Office para sa pag-implementar kan jaywalking ordinance. Natapos naman kan PSO ang pagpintura kan mga pedestrian lane sa CBD-1. Tapos mina su pagpintura kan mga pedestrian lane sa CBD-1. Maulay kami ngunyan na alas 9 ning aga sa Naga City Police Office and we will get the queue kung ma-implementar na kita kadtong jaywalking ordinance. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, siring Naga City Police Office nagpaabot manin kahandaan ang Public Safety Office na magtabang sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa pagsitar kan mga traditional jeepney na dai nakabali sa consolidation alagad mabiyahe. Susug ki PSO Executive Director Rene Gumba, halat lang nindaan pakikipagkoordinar sa saindakan LTFRB. Dai pa po kami na paabutan kang LTFRB, but we will be glad to assist. Permi po kaming nakaantabay, nakapreparar magtabang kung kinakaipuhan. Sa iba pang bareta, nagtaonin tabang pinansyal ang DepEd Bicol sa pamamayo ni DepEd Regional Director Gilbert Sadsad para sa mga atletang estudyante kan Masbate asin Camarines Sur na naimbwelto sa rambol durante kan palarong Bicol sa siyudad kan Legazpi. Inibilang pagpapasiguro na igwasubuot pambakal bulong ang mga atleta na naimbwelto sa nasabing insidente. Dahil naman sinabi sa social media post kan DepEd kung gurano ang kantidad na sa indang pinagtaon. Sa pagbabalikan Newsbreak, duwang biktima nin pananaksak sa Barangay Mabolo pinagbubulong sa Bicol Medical Center. Suspect iriduman. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, para masiguro na parareho ang pressure o kusog kan bulos kan tubig sa mga gripo sa mga harong sa Kamaligan, Camarines Sur. Kun kaya ginigibo kan Metro Naga Water District ang pag-adjust sa mga gate valve. Susog kay Mr. Choppy de la Cruz, spokesperson kan MNWD, maghapon pinagtrabaho kan pressure management team an area kan Kamaligan, Camarines Sur para mahiling na tama ang pressure kan tubig na madalihig sa lambang residensya. Di kita pwedeng basta-basta mag-hero ka mga gate valves na mayo kita ning tamang data na nakakaputan. So, kay puhan may pressure survey na ginibo, tanganing mahiling ta na tama ang satuyang pagbalanse kan tubig. Sa satuyang police report, magkairibahan ngunyan sa Bicol Medical Center ang sarong 42 anyos na padre de pamilya na residente kang Zone 5 Pagdaykon Mabolo, Syudad ning Naga. Ang aki kay ning menor de edad asin ang kaiwal na saruma na menor de edad. Ang tulo pinagbubulong matapos magsapo nin mga saksak sa saindang mga lawas. Susog sa PNP, nagkasumpungan ang duwang menor de edad na may haloy ng iriwal hasta mapuli sa saraksakan. Nagporbarman subuot ang ama na magsaway alagad pati siya ang napagbalingan na saksakon. Sa iba pang bareta, nagtaunin tabang pinansyal asin groceries ang 83rd Infantry Matikas Battalion sa pamilya kanagadan na si Esperidion Sulmera Armea. Miyembro kan New People's Army, alagad nagadan sa enkwentro kan nakalihis na Petsa 5 kan presenting bulan sa Barangay Pagsangaan Presentasyon, Camarines Sur. Apwera kaini, nagtaumanin burial assistance and Municipal Social Welfare and Development Office asin financial assistance ang Sangguniang Bayan kan Presentasyon, Camarines Sur sa pamilyang nawalat kan sinasabing dating rebelde. Padagos pa sa mga bareta, darakan sobrang init kan panahon, dakol na lugar ang nadiskubre kang satuyang mga kababayan na pwedeng pasyaran. Huli tadai pa man natatapos ang summer, pwede pang pasyaran ang sarong lugar sa Siruma, Camarines Sur, ang Laod Beach Resort. Ang detalyes aramon taman sa report ni campus correspondent Kelly Francisco. Hap hap, dai patapos ang summer. Huli ta abang init pa din kan panahon,
padagos man girarayan biridahan kan sa indang summer vacation sa social media. Sa init kan panahon asin sa lanit kayo ni sa kublit na nagdadara ng harasahas asin stress sa pagmati. Happy-hap kan preskong duros asin tubig ang hanap mo niyan para makapag-relax. Kaya man, saro sa mga sikat na tourist destination ngunyan, iyo ang Siruma. Sa barangay Daldagon, Siruma, Camarines Sur, dinadayo ang malinig asin magay na tourist spots kung saan pwede ka mag-enjoy sa iba-ibang libangan. Pwede ka mag-swimming sa mala crystal clear na tubig. Pwede mo na-enjoy ang gayon kan view asin preskong duros kan Daldagon Peak. Sunset view kay ba ang mga pamilya o barkada asin enjoyin ang magay na ambience kan Laod Beach Resort. Although magagayon man si mga beaches sa Albay, pero may sadiri kang identity digdi sa Siruma, may sadiri man siyang beauty. Pwede ka ay may mga adventure ka na pwedeng mag-ibo like ining Daldagon Beach, tsaka si Wayman padigde. Talagang adventurous, so may enjoy ka talaga, lalo na digdi sa Laod. To everyone, ini-invite ko ka mo magdigdi kasi di ka mo masisi na ma-stay ka mo digdi. And kung gusto din mag-relax, pwede ka mo din mag-relapse. Sigun sa namamayo kan Laod Beach Resort na si Gilbert Fernandez, gusto ninda na maipabisto ang gayon kan Siruma asin makatabang sa mga tao igdi. Ang main goal man talaga is to invite everyone to come over to Bicol, to come over to Siruma. And bukod sa beach, like dakol pwedeng, you can go up there, like hiking, sabi nga, mini Batanes of Bicol. So you can have fun, like coffee, drinks maybe sa taas. Pwede ka mo mag-explore like free diving, pigi-invite naman digdi as long as you have those licenses. Medyo may distansya ang lugar, pero worth it man ang experience asin kaugmahan na share tong may tatao sa mga dayo. Sa gayon kan lugar asin mga tao, for sure, mapapasabi kang mabalik ako. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco. Newsbreak! Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.